Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Vuto loti pa gulupu patikamayankhula pala anthu ena ake amene amadzitcha ozindikira azelu ene ake chipani oti iwo ndi azelu ndi amene amadziwa kayendetsedwe ka chipani. Chonsecho ife amene timayankhula afe timakhala kuti zinthuzo mmadera kuti kuyendetsa boma ndi choncho kaya ulibe china chilichonse koma as far as watenga information ina ake kwina kwake wabweretsa apa kuti akuluakulu you should look into that matter. Ndiri makhala kuti nonse mukuyendetsa dziko and it doesn't mean kuti zikatende kuti ifeyo tikufuna ndalama kapena yanchani zimenezo machasa amene tilibe ife koma noti zimatipweteka kuti tizikapezeka kuti tili kunja kwa boma just because of deliberate people anthu oti osathandiza zimenezo ndefe zimatipweteka chifukwa chake timapezeka kuti tikuta tikuyankhula takozani mavuto ena takozani zimene zinayamba kalekale kuyankhula ife tili nkuthekera kokoza because tikulamulira ndiye ngati tili ndi kuthekera can we use all the resources that we have kuti tikoze zinazokozeka bwana ndeno kuwauza president kuti ayi lishafo sikuti uthenga tosiku siwafikira komano alinazo zimenewo amatsata alinazo zimenewo amadziwa anthu awo ndi apawo mizo akachere amadziwana basi because people cannot be complaining of the same guy 3 years no any performance koma osamuyotsa ndira akudziwana akudziwana anthu awo koma kuyiwala kuti samukawaleyo ali ndi mavota awiri atatu koma ife amene tikudandaula anthu amene akudandaula ndi amene tili ndi mavoti akuthekera kuti titha kupitiriza kulamulira bomali ndeno lishafoyo a president amadziwa koma sizitheka muona mpaka namaliza ndithu mpaka natipezeka ndithu tili kunja because people are speaking people are talking and zina zimene akuyankhula anthu ndizoona because people are starving ndizoona palibe amene akhoza mapachulu kuti people are not starving even the president himself anayankhula to those first 20 minutes anayankhula kuti people are going through different circumstances anayankhula choncho kusonyeza kuti anthu akukumana ndi mavuto ndi akamayankhula ife sitingakane and kuyankhula kumene adzati yankhule pa 16 September so to avoid that it's not yet too late though it is too late komano we can correct things in this period of time ndeno reshuffling more especially mipando imene iyi pakufunika tipatse ma solution amphamvu achangu mwachangu zinthu zisinthe mugaza kuti anthu atangogula ko zinthu zimene zadulazi motsikira ponti olo mochipa kwa miyezi 5 yatsala miyezi 5 angogula ko mochipa zinthu zimayi mayiwala atha kuyiwala zonsezi apa popeze kuti abweraso mu train yathu ndeno bwana samukawale nde uyu nde bolaso Robin Lowe kuti ndithu serious nde aya mwinaso tingayankhule mola kwitsi baba ndanthu akuba mudzona anthu ambiri amene amakhatizo mauza chinyamarazi mutu kwana zamba ndantoti ndolephera ntchito ndi mbava akuba zimanyasa ayishuwa munthu ngamanamiza president kunda panga chatu nanenako na president sali pa social media anthu mangu anamiza president ndefe tikayankhula mwana amene ujendo wa mwana mwana amene ujendo wakuti eti apanda apa mkungodya mmakwandumu muliphe zinaso zofuna za abwana akabidira sana apangeli shafu teno la abwana akabidira apangeli shafu akatengaso mavuto ena kuonjeza pa mavuto ena mchani chimene apanga abwana chichi momwe panga shafu cabinet inu ndi manena inu mapereka example inu kuti mali kuno kuti muli ndi minister of gender tanduza niko chimene amapanga ndi mapereka example za minister ena muri minister of homeland security za nyumba za police zili pati zinu ngati zimene zichazi president kumangu munamiza mmava bwanji koma minister niyo mukamona president uja anthu akumutu wana pa social media iniyo zanu zinaira ana anu munaphunzitsa kale school ena nanu ali makalibu akadami ali kamuzo akadami tsogo munapanga kale eti ngati so ndi ma minister so ndi kuchipani kwathukuso ndi zilo pateni minister wanje umakhandi tempa minister wanje bibi kumakwera minister basanga bakale bize kuti wakuruma ndinena wakuti aisho minister mota kuzi wakanda hayo mazuru wakurama ndinena guys inu minister kumakhanda yokangana ndi munthu ndithu kaka pa message minister abana rumo mala kwira guys atu palibe chine ma minister ndipo minister melo 20 100
akozokopanga kuzanzeri maminister ini ndumene nkhani yaferereza ineyo ferereza weni wanifi weni achitokani kopereka chakuni nacho nyamara mbiri amavina kuchipano chatuti kuti ndi mabonifide ku Blantyre kukasungu kuti longwe kuno ena mabonifide to kwaona uniform ayiro vala yotimbirira kuvutika rapeza uniform iyi anthu ngarapera ajawa tinapempha kuti tathandiza mkono mbali ya nifi mukuti muri munthuyo akaloze plot munthu nifi arafuna akakongola nifiyo akagule plot akaguleko dimba adzaloze tiboma na MCB lwa ndagula ko ichi mukuti arengeso akaloze so chongo dzake letsona akaloza so chinthuyo akaloza chani munthu alibolo dimba anthu ndemo mumalakwira bwanaje tone nimeze chitika kuti nyumba za polisi zosamangidwa kwa bwana nkubairo limba ntimo mayankula parliament moti numa MP MC mulibe manyazi inu muri ma minister mulibe manyazi koma tsona akadetsa kuti kwana ninose tukuzani zimatibweteka chikoti faja kuyaja turuka mbome feribe kokaje feribe thandizo ma minister na ndemi dawo sigira kaya kupenga amakhala bizo makangana ndi anthu ma WhatsApp ndefe timono tubwa zipanga thandizo laje kuyosalira ma MP kapena ma minister na family yanu sigira ntchito family sonzeri nesanga bakhale bizo mene twakutuma ndinena ndipo zima ndiwawo aishuwa inu muri mina mayankula bwana parliament mucho makangati mumakonda wewe kumaomba mmanja muzora bwana mumanamiza mmamva bwanji koma abwana nja kamaro ndo pa Facebook paja nkumayanka ana anu ali sikulu zabwino ana anu ali maya condition ifende dzibiriko maka defender pa Facebook paja mukachoka pamenepo mudzika pana mahule ndimulinka isimu mwalo akachisibo koma katenga munthu oswesa yakuti akagwetse munthu wakuti ndino anthu mumakatenga chipani chinaja kuti akagwetsa anthu aja akadzanga wina adza CMCB adza kuthawani anthu president ndipo amama akonda acha kuyanda anthu ochepa ndipo minister ndi acha kwasima kuno ndino aboza mukhulisa mimba za ndanani ife uri kumatana na jeri zingu atukwana atanano jeri zingu atukwana pamwana mashopuleti mwandi mabodyguard akashopa zinthu kan TV kumu tizarwano lidzafika poma agenda ndilegeri tukuzani fa balibe chimemu kupanga ino MCP nesekale kale kukondana kale ndeme tinango tenga bomo mezi kunali chikondi tikuchipani palipo chikondi chinapita kuti ndekuli makampu sakutha makampu aine timu wakuti ine timu wakuti sizikutha moti tudziro rubali ya mitantambira anakulumu kuti simthandiza kwa anthu chifukwa unagwa mvula nayo riziko moyo Kristu vule dziko igwa daily moti mukozomana miza president anambiri madana ndi Zamba ine pano panavitsota amayi aja alibe vula atamadana ndiko ndi Zamba mbava za anthu ma minister oyipa fiti papa tsoma minister na madana ndiko ndi Zamba kwambiri iso timazi timakudzwa soni fiti za anthu mumafuna ndiko ndi Zamba kasamaya nkule fo ndina kuba mamuganizira bwanji president ucha koma mamva bwanji president akamaronda nde mulingo ayika masera saja kwera ngati mumakonda mbuzi za anthu inu pambaso minister amene ngene tubola misoyi palibe nonse akubamba apa tisima mukonda chakwera muli busy pano pa campaign ya 2010 raja kwera kadzameza video yawo iya 10 years mwina adzarenge mpato muna ngaladzovoreni nda ine chimene ndikuona nyamata zanga achipani ma minister anali ndi mayimba ake akuyimira kuti mwina nana imira ka MP 10 tikagwesera chimene kungoone ne chidwe nkungu agwesa akhale ma minister asakhale ma MP basi koma ngoswese kuti ngobanga za phindu anthu atagwese simple koma so abana ali council sana pange zinthu tentigwetse amana ali MP sana pange zinthu tentigwetse tenge anthu anyuwani tentigwetse chidwe anthu ati ngwalanga choncho pa ground tikagwese ma primaries kani yata akuluakulu kuyendesa boma si chinthu chophweka ayi kuyendesa boma chinthu chopweteka ine ndikusikimizana ndimwe kuli aliko chakwera aliko tweti bora so munthu unena kuti ali ku prison muna anabaka ndi munda mwa ine ache kana chola nyumba amene ali ku prison amene akutitidwa ngati kaidi muna so maromba moyo wacha kupeza bwino akufira ngati munthu manimveti koma ndikuzani pamene kuli chakwerako zokuti ani mabiliyoni ndi olemera ndikukuzani malingana amene alibe chikuya kukhumba iyeyi ndifa basi chakwera chimene akukhumba lero ndifa kulibe cha nzeru chimene angachiganizire maniva izi ndezoona zenizeni akwamene ngati sachotsa ntchito wathu ndekutiwo bodzala amadziwa kuti mbodza koma ngatakuanamizire ngatakuanamiza akuonekera kuchotsa anthu ntchito chimene ndi chilungamo chenicheni onse inafunika dzulo lomwero madzulo zidakachitika kuti wakuti wonse ndachotsa ntchito ndipo mawa ndilengeza amene ndayikamo basi koma wanakuti nthu athu nalekererani
alinayamba naonetsetsa ndiye mvuyo oyang'anira umalowa m'maso. ndiyankhe nkhani ya azamba ndikuuze ni mene zimakhalira mwina simudziwa. Azamba alibe vuto ngati ku OPC. Do you know nkhani zinthu zina amalemba ndi Shoni Kampondeni ku State House? Shoni Kampondeni amati azamba akalemba zinthu, Shoni Kampondeni zinthu ziyamakazuniikira ku State House. Mwandimvetsetsa? Akazunikira zinthu zija then pamene zimapita kwa president zinthu sizingangodutsa kwa Shoni Kampondeni. Azamba sanononge dziko, anthu amimwe yankhula kuti azamba aononga dziko alononga mwanjira yanji. Kodi ni Minister of Health ndi mwana? Ine andipatsa ntchito as a minister. Zitheka bwanji ine ntchito yanga sindikuyidziwa. Mukumbukira acho yatapita kwa Chilembwe Day adalamula kuti kupitidwe ambulance. Akhumbiza chipondo sana akasiya ambulance. Anakasiya ambulance kumene kuja. Tsono chipatala amanamiza bwanji president olamanga chipatala. Tativomerezeni salakwika. Shoni Kampondeni ndiso America songa State House ndi yake. Ndiponso ngati kuti munthu samaononga zinthu zambiri ku State House ndi Shoni Kampondeni. Ndiponso ngati kuti munthu amene wapotosa president ndi Shoni Kampondeni 1 kudzimba 2 kudzitamandira ngati kuti dziko lindi adalitenga yekha ndi kunyumba kwawo ndi family yake. Izi ndi muzidziwe. Osamangota azamba mwasiya apumeko osamangota azamba la kwaja so anamepanga sota kuti umene ndi Shoni Kampondeni pia muzika mposa Shoni Kampondeni osara azamba mulimbana bwanji ndi azamba amene kamukuti akulemba pa Facebook kuti azamba zilibe ntchito na amatenga modani opatsira nawo norarani ena nambolemba za azamba kalekale osamangota azamba la kwachani ino amayi aje pa kuti azamba ena amalowa winbox mauza kumene uzanyamara zina azamba kulala kwacha takamba ndi Shoni Kampondeni mwe asimadzwa ntchito yasona akazilemba azana zimapita kwa Shoni Kampondeni. Shoni ndamina amaunikira nkhanija. Shoni akayunikira nkhanija pamene mapita kwa president. Zamayankhula do you know kuti president zamayankhula makharu walembera ndi Shoni. Inu kumalayi kuno kuifeti kugula sugar. 3 mwena 4 mweka mtengo wa 4500. You fresh tikugula 1000. Pamene munthu wakumudzi you fresh yemwe amachapira, yemwe kutsukira mbale, yemwe kusambira. Kuso kumari condition yesamo ndi zinthu zikudula. Inu ngati mumurutsa president mapita kumaka auza anthu kalembetseni akurutsa muri makiyo ya filling station mumura anthu akani kothira mafuta kulibe nkumati nzeru zilipo ku State House ko inu fiolo kumala kuno kuna alibe mamuna kwa murutsa president urinayo kasungura dzika yankote tikalembese nkumati nzeru zilipo pori bomeri alesa kupanga zake Minister of Trade amapanga zake Minister of Agriculture amapanga zake Minister of Tourism Minister of Health aliyese Minister of Gender amapanga zake apart from no senu minister senu banga ndrama osamangota azamba tete nkonkoni za anthu enawa Shoni Kampondeni ndifuna ndikuuze nkoni nkhani yasona mukambeko za Shoni zamayankhula bwana zimana alemba Shoni kodi panali benjeri akajambule anthu nchifukwa pamene nakuti penaso media ikanadzuka idzipita koma akajambula koziti kukozi zina mudzipita kukaona kazitu osati kuzingoti zamba tiye tidzipita dzikaona zitu kukwazambala kwacha mukanapita kuone health kuti odana anapangadi khumbizeyo osangoti azamba amaendera zipatala azamba amaendera maofesi azamba amaendera mashopu azambala kwachani tiyeni mwalipane ndi Shoni zamayankhula president amalemba zimezo ndi Shoni Kampondeni azamba asiyeni please azamba musemunayambira kwanena mcha ene ndemake ruma ano radzanyoza azamba adzarukwana for the why ne minister ambiyosa nemana anthu akutrade bwa muli ndi masankho September sugar ndali pa 4000 masankho mukapangira kuti kumangoti boma ndiro mwere pene zinthu zikungokwera day bana pa nyumba za land zakwera kumati muli ndi masankho September mulimbana ndi zamba mamukatse sugar ko thumba la chimanga pano paka 80,000 mulimbana ndi zamba mamukatse chimanga Minister of Agriculture zanifi zili kuti zafereleza zili kuti mungoti zamba osakatsa fereleza mtengo bwa osapita kumamindo ko mudzika ndi anthu amakwanda ndama zanifi bwa munthu alibe olopuloti afuna kutenga nifi kuti akagule ploti mumuzola apeleke chongo adzanja ndachilengaso kuti munthu amafuna akapeleke nifi tapeni ku State House mudzika limbane Shoni Kampondeni uko Shoni akupanga chala amene ngati State House ya kunyumba kwake kodi tapeni kwa Shoni mukalimbane Shoni ku State House zamayankhula president anaimbane Shoni osati azamba amalembera president mesa amalembera ndi Shoni Kampondeni inu zoti kunja kuna ndakugula ifresh 1000 mukuziwa iyi tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.